Presensa la de los nostrain. Lahat laura buk. La lulu los gesan. Kemere gemestuku. Hersetel kre. Hermetel kre. Biarotel kre. Isgala Maria. Isgala ilelet. Isgala maniku. Licensa. La lulu ro. La tataro. Kre kamei. Bua histori. Meke kriala. Testel kre. Munon. Herkerket motain betoma visulau los nalho. Kre penai kre tuke kre dama ata angke kre I siang ke kre rapong ke kre redal tuke siang naroman munduni. Lagoa Tasi tolu natureza uniku Timor Leste. Ida nemak Lagoa Tasi tolu nebe lokaliza I aldea 12 de outubro suku Kumoro, posto administrativo do Maleisu, município dili. Historicamente, Lagoa Tasi tolu foti husi belihun tolu, nebe tuiravo veala sira mosu mai husi rai maubara, nebe honaran tasi maria, ai lelet no maniku no haturu sinal ruma, wain hira mosu conflito. Historia ne haktuir husi lianain tasi tolu, Abidu da costa tarsirade husi umalisan malatunian. To, hula la hula, to heu, rata seleni isi, seleni mara, kametai. Hansene, tasi tolu ne, tasi permeru ne makida tasi maria ne. Ida sigundu ne, maka ida ailelet makida ne, maria makida ne ba, ailelet makida ne, I maniku makida karaik ne ba. Iha sinal iha itene rain itene mai. Sen quanto kona kumplitus ruma hanesan itene populasan mate barak. Ne senaro asbes mosuran. Ha? Mosuran. Ne bedes de abobe al sira. Buat sene selolos nia ne tasi da tolu ne ne nia mosu patin mak mau bara e tasi wan ida hinde bamos iha. Tasi wan ne naran lebu asuam. Koko bala dundia atau sai toluhan sene dada kula dia. Ah sira pida palmai. Liu tia palbabe masi. Depois liu tia balaga. Laga ba koko bala lahetan hotu. E pila palmai mai iha Kristu rei na bamos la bele hotu. Ah mai makpatin iha tas tolu idan ni mai. Tasi tolu. Hanesan komunade ni amos hakarakato ba governo Bain hir hakara kasai komunidade sira nebe hela iha Lagoa Tasi tolu. Hodi halo desenvolvimento na saunian, precisa hasai komunidade sira ho digno no respeito. Ah, Hansen e mei. Sen quanto a bamberu estado sira perdija para tu halo, desenvolvimento bai tenerai ni dane. Ah, Hanesan hane Tobu malu kita han sahau moso sentimento nella heliu. Às vezes balu hel liu ta mati ba ta silara. Ah ne maka husu ba nai ulusira maka tengi ha sai sira ho dignu. Silabel naran lori eksesen na mai baku tu baku sai dit ne oni ni ni lorlon ni ba sirbisu kahur masa moso ne ni kosar be ni moso lobu kida mak batir nan. Ne maka Quando está no rumo a tua perdida para tu ralo, bele, mas tem que ser ho, sai sira ho, respeitamos sira bo. Tamba, botida ukunane, né? Povo mo sirbis makas, né? Makita hodi ukunane. Laos bo sira de, laos estado de. Estado ne iha, põe povo ne, Povo iha, estado põe iha. Se povo lá iha, estado lá iha. Tacito. Reba potencialidade Lagoa Tasi tolu. Tama kategoria hanesan rai protegido ida, nebe ne lokalizasaun iha capital dili, nebe iha ne atraksaun bot, hodi atrai visitante ka turista estrangeira sira, hodi mai visita ita rain, tamba iha tenia produtos importantes sira, makanesan turismo natureza, histórico no turismo religioso. Iha lagoa nemos,
ita belehetan biodiversidade lagua nian, hanesan manu no ikan sira no animal, inklui buat selutan. Rico da Costa de Jesus, nebehanesan autoridade local, recomenda boitabo governo li liu ba ministério competente, hodi halo investimento ia fati neba, o objetivo bele loke campo serviço ba comunidade sira, li liu ba jovem sira. Primeiro, itakulia kata, quando itakulia quando a área protegida, automaticamente tem que proteger a área iracne, para ita beleheta benefício turístico, no monte ser selo, nessa janebane, a área ira maka itare ira kata ka, na kon huma ema ser nebe maka, ema ser nessa, sempre utiliza a tradição, cultura, boa ser nehuto, quando ita ola de dia que se san ser ne, ita fo, interesse basira hau hare de kata tasitolune bahira pelikan paradais habrik ta hena ba botu la ho dia ni tipune ita bela re anese ita kondo ba yaden pasar ita ba hare emasir simu tamune anusa ta ista tradisional te bela etc ni bele la ho dia mai makne governo mos ten ke hanuin hala investimento ida ba san serne hala levantamento de dados tradisionais sira le liuba bua tira hirak na bema emalia na in sira ne hutu para at bele manfaat ka be aproveita para bele hetan benefisi ikus mai ya fat in sira hanza. Niamon susu ba komunidade sira atu la bele hari uma ya lago tasitolu. Komunidade sira precisa protese no hadia fatin neba. Liu husi asa un sira makanesan, halo na fatin limpeza ya area neba, La bele ta ayar biru, la bele casa manufui, no kair ikan sira, no serviço hamutu ka autoridade local, governo, hodi hadia-dia kliutan, Lagoa Tasi Tolu. Sim, tu mai, haunia mensagem ba populasaun sira toma, comunidade aldeia Tasi Tolu toma, no ba malu sira nebe ma ka mai hari ume ya fatin sira ne ya tempo sira de, atu bele iha compreensão ida mutua, hamutu ka sepsuku, ba processo de desenvolvimento ya Tasi Tolu, la bele hari ta uma ya fati de neba i ari de ne la presida hende governo ma te protege i ta toma ane se populasan ten kal limpeza na fati ya fati de ne para panorama e mare e mare liur ta man ka i ta rai lana hari bele iha asheu ambiente neve mak mos obrigado barak ba populasan si ta toma a muito kose fiuku i ta desenvolve te ne fati liusi limpeza geral tanto ba ambiente neve me ta rai lana un saudável e te ne are hotu tu ya suku kumar me lara. Hatamba preocupação Rusi comunidade no autoridade local Sira, governo Liu Rusi direção geral turismo responde Liu Rusi dar al dia o apresentadora City Future Metri Martins e o programa City Future nebe halau iha Tasi Tolu. Lagoa Tasi Tolu. Asoro molo folio hau, Metri Martins. Dadauk ne, hamutu kono ho ekipa produção Ziemeni, ia ona Tasi Tolu. Pier katak, telespectadores Ziemeni, sempre ia kondisau unu bima ka estável, ho ribelo acompanha programa City Features, ho informasau unu bima ka educativo, konaba, cidade, historia no resistencia. Potência natureza no beleza, no dar criação, no roma que nebema que naturalmente significa, la ia obra com si humano que é maída. Hanesan Tasi, Poho, Lagoa, Normata, incluímos flora no fauna. Potência turismo, hanesan força nebema que existe e fatin turismo sira, tambo único, no atrai, turista local no turista internacional, ori mai visita e fatin fura kidane. Telespectadores Ziemeni. E o programa City Features edição 3, Ziemeni apresenta ona kona ba Tasi Tolu nian. Ba edição 37, ami mo se oferece na fatin.
Tasi Tolu nia, mai be spesifikuli ba iha potensia turismo nebe maka iha Lagoa Tasi Tolu. Oke, telespectadores, ziemen, hakar kate ne klian kona ba potensia sa ilirit maka existi. Iha Lagoa Tasi Tolu, nuensa atu desenvolve potensia turismo Lagoa Tasi Tolu sa ifatin turistiku ida. Portanto, marcou na presença de Hanna Sorin, diretor-geral do Ministério do Turismo, José Felipe Dias Quintas. Loran, dia que dizia, dia que lá? Dia. Você dizia a observação e o turismo e o governo Tino Lima, Libato ou em Loran? E o processo de desenvolvimento do turismo na Lato NBN? Dia que você está com o desenvolvimento do turismo em geral e Timor-Leste e está. Até ne kata governo continua desenvolve. Tamba se ita re kona ba industria turismo e Timor Leste, ita mos precisa hare áreas lubukida. Mas por exemplo lá nessa infraestrutura, conectividade, segurança, no selo selo tan. Tamba ita utu até ne kata industria turismo ne industria de kepot interligado ho setor sila selo selo. Ne duni governo continua desenvolve tamba ita re kata iha município selo selo iha asesu bahena ba mos governo começa a desenvolver uma infraestrutura de lio kona ba dalan serne se itare isu parte leste nia agora dalan serne começa a desenvolver e no mos governo mos iha plano atu hahu anesa desenvolve mos itania aeroporto itania porto ne significa kata infraestrutura serne importante de tebes ba setor turismo tamba bahira setor turismo nia tulao ita precisa mos infraestrutura siran serne para ita continua desenvolve setor irané. Tamba infraestrutura mak sai pontos importante ba desenvolvimento do turismo. Sim, claro. Dizimos observa kata potência Timor Leste e a potência Lagoa Barra. Sim. Cada município honi potência no característico nebe único. Unsa política Ministério do Turismo honi desenvolve potência sirané atu no ne belah tamba receitas ba itene nação Timor Leste. Dia, kona ba pazia ba itene política turismo nia política nacional 2030 nia nebe alinha mos ho itania plano estratégico nacional 2011-30 ne vamos itania política ne aprova na ia conselho ministro iha 2007 antau política ne sai hansa base importante ida para itatu o insa itatu desenvolve itania setor turismo iha política ne rasik nia visão mak o insa ita continua hasai crescimento a segadas internacional. Tambi hana sa utu-utu, em utu-utu esforço para atu hasai crescimento lilu segadas internacional. Tambi turismo ne hane samos exportação. Onde ema mai barak ya itane nasau, maka itamos sehetang resita barak. Tamba setu turismo ne hane sa nia multiplicação ne bot lima. Antau bazia ba itane politika ita foka ba pilar importante lima. Ida ma kita kuliah kona ba prioridade, prosperidade, proteção, parceria no povo. Tamba se ita kulia kona ba prioridade, governo com certeza que tau ona setu turismo ne sai prioridade. Mai be infelizmente lilu investimento ma kita precisa continua investe. Tamba ita hare ba orçamento kada tinang sempre iha flutuação ba iha setu turismo ne. Tamba ita mos comprende tamba governo se foca liu ba setor sila sila selo, por exemplo, sa Saudi, educação, infraestrutura no sila sila tam. Ita espera katak setor nene abang bayrua se sai en setor importante ida ba itane ekonomia tamba ita label depende dependesa de mais ba itane mina tamba mina ya tempo ida se marang ina mo se menos mai be setor ne nunca mais ne atu marang ne atu menos mai be setor ne quando ita reinveste fali fila fali osang mina nia maka hausinti se hanes sai vantagem ba Timor Leste iha longo prazo. Dize, ia turismo mundial potensial lagoa bela for desenvolvimento podia setor turismo nian. Di sini hari kono bai dane. Sim, se ita ko hari kono ba tamba ita kuliah kono ba lagoa serne ita kuliah kono ba turismo natureza. Se ita liga mos ba be se ita tasi tulu ni potensi buat tebes tamba hau bele dihan kata hene iha produtu importante tulu. Ita kuliah kono ba turismo natureza. Ita mos kuliah kono ba turismo religioso. Ita mos kuliah kono ba turismo historiko. Tamba se ita mai iha lagoa idane liu-liu hane sa tasi tolu dane ita hare kata ulu João Paulo II mos mai halu misa idane ne sai hane sa istoria ida ke importante te tebes mos ba ita ne luta tamba altura hane ba ita ne jovem siramos aproveita momento me dane halu demonstração
atudo ba mundo. Ina mos e itahareba turismo religioso, antau hene mos basic laws pa estatua João Paulo II. Ane mos sai hansa atrasao ida. Agora se itahareba liliu manu fuik sirene, sai mos hane sa potensi ba turismo natureza. Tamba ema mai hene bele observa, itahare kata manu fuik sirene o ende tene. Antau nemo sai atrasao ida ba visitante sira. Agora se itahare ba ona ba historia nemo kanso hen kulia kona ba visita João Paulo II mai hene. Ina mos fatin nemo sai historiku tamba iha 2002 ita celebra restoração independência né ene ia UN ne tempo antau nemo sai hansa fatin ide ke historiku parita continua preserva nomos hatutang historia serne ba geração tuir fali mai tamba fatin ne ita precisa preserva tamba fatin nemo tama ona ia are protegida liliu fazia ba decreto lei Decreto lei já está uma área protegida, né, bem, mas a toma conta do Ministério da Agricultura e Pesca. E a exigência das autoridades de Comoro? Cada governo precisa de investimento para atender a comunidade de bem-estar e a comunidade de vida e pescadores. Você dizia no comentário com o assunto? Eu sinto que o turismo é interligado. O turismo é interligado. Então precisa de desenvolvimento que é integrado. Então, quando o setor turismo, quando ele desenvolve o dia, maka se impacto mos ba itania agricultura, itania pesca, no selo tang. A nebe se ita liga ba exigência de be maka autoridade levanta, hau sinti, fatin ida nemos ia na plano. Nega ia na plano, investimento liliu kona ba hotel 5 estrela, kona ba Pelican Paradise. Então, hotel ida nemos, hau sinti, se for vantagem. Quando ita hahu na investimento maka se criamos campo serviço. Então, quando ita ne pescador sira nem bem maka sira hanesa skill, habilidade la dun saida hau sinti vantagem ba sira par sira mos bele serviço iha a setor liliu kona ba hotel ne bem maka atu desenvolve. Potência tolo ne bem maka iha Lagoa Tasi tolo ne. Ai maka ko se pali. Formato o plano sira maka kara desenvolve fatin ne baziate master plan ka o insa. Kona ba Tasi Tolu ita sempre iha koordinasaun liliu ho ministerio linya ministerial sira debe toma konta kona ba area protegida ne liliu makane sa ministerio agrikultura no pesca no mos ita kulia kona ba biodiversidade ita mos koordinasaun precisa koordinasaun mos husi sekretario estado meu ambiente ne agora kona ba plano ida ne plano kona ba Tasi Tolu ne ita iha ona plano. Tamba nene investimento ita ligado mos ba iha Pelican Paradise nia. Tamba bazia ba Pelican Paradise nia be plano ne o sida mos sira se unsa par hadiah fali Tasi ida ne. Unsa par hadiah para kualidade Tasi ne dia gliutang para bele atrai barak gliutang animal fuik sira ne liliu hanesa manu fuik sira ne. Ane makita hare katak manu fuik sira ne mos tinang batinang tamba kondu kondisaung kualidade Tasi ladung dia maksira minus honan sirne populasaun. Antau kona ba ida ne planu ne maka ami sempre se halo koordinasaun na fatin mos ho treat invest. Tamba kona ba investimento iha Tasi Tolu ne treat invest mos pola parte ida ne. Maibe ami sempre halo koordinasaun para uinsa preserva na fatin Tasi Tolu ne sai hansa atrasaun principal. Tamba ya Tasi Tolu ne mos atu desenvolve hari monumento ida, monumento historiko. Liliu liga mos ba itania luta, mos liga mos ba heroisira. Nebe mas nes sela iha master plan tamane tama ona iha planu liliu hotel 5 estrela nia Pelican Paradise nia. Mas menos ne orçamento hira maka persija aloka ba aksa implementasaun no. Orçamento ne husi setor privado husi Pelican Paradise nia. Maibe bazia ba informasaun ne kata sira komesa hahuona sira hahuona iha parte iha João Paulo II ne oko sira komesa desenvolve ona liliu hanesa be saida residência hene ba par liliu mos hahu ne be fazidamente sira komesa hahu mai be nenek sira se hahu to kera siha Tasi Tolu dane. Okay, lovely guys, kita sesan lu si kenal jemen ame si pila mai depois de publicidade termeni city features cidade historia no resistencia. Guys, ya segmen ikus nyon di Z
Ministério do Turismo, Serviço de Publicação Baitahoto, Conabar, Obstáculo, Desafios, no ICOS Lima Mensagem, Baia Comunidade Alia 12 de Outubro, relaciona ao desenvolvimento potencial turismo e a Alia 12 de Outubro. Dizia, obstáculo, não vemos que a população barque ali desde 2 de outubro, não vemos que uma, a distância, basicamente, vem na Lagoa Tasi. Mas bem, até a área está mais protegida, o seu governo. Não sei dizer, comentar o assunto. Eu sinto que não sai esse problema boa, não o governo precisa resolver muito com a comunidade Sira. Também, agora, plano, se halo investimento boa, já fatem, ele liga para Pelican Paradise nya. Então governo e responsabilidade unsa parhare di liu komunidade siraya are dane. Tamba akaragala koi precisa ia solusaun amutu parhare tamba ita hutu tu hare kata kene agora uma komesa na kunu hene. Ne hane samo sai desafio bo tida ba desenvolvimento di liu liga ba investimento bo di liu liga ba Pelican Paradise nya. Ne be hausinti precisa maga governo serviço amutu ko komunidade sira para buka solusaun amutu. I governo mos precisa coopera o Estado e o governo para investimento né, bele acontece, para criamos campo serviço e o itane jovem sira e comunidade sira bese né. Então, né, responsabilidade do governo, isso para turra moto buka solução. Né, agora é importante ter tebes, tamba solução quando iha, diagmos ba nação e dane, diagmos ba itane geração funcira firmai, tamba investimento né, importante ter tebes, para aí dane. Seluk ne be maka hato husi turista se ne hala visitante se fatin dane. Lilu hala iba ia infrastruktura basiko ne be suporta ba aktividade turismo. Lilu hala iba iha akomodasaun lixo fatin no mos toilet ne be maka la fo favorável ba ia turista se. Sim, hau sinti ne mos sai desafio des. Lilu infrastruktura basika se ne be iha situs turistiku se ne. Mai be ketah lua. Por exemplo, iha dili rasik eh lilu hanesa iha 2019 governo komes halo na rehabilitasaun iha Kristu Rei nomos iha João Paulo II ahu rehabilitaona da posita komes hareona para unsa halo zestaun lilu kono bali subo serne mai be o karak hato mos ya oportunidade ne precisa mos itane kolaborasaun ahu si komunidade sirautu tama kondu governo investe ona halo rehabilitasaun itamos iha responsabilidade para tau matamba iha sasan serne be governo halo. Tamba au sinti quando desenvolvimento do turismo ni atu laba oi, laos responsabilidade do estado de, mai be responsabilidade ba ita hutu, eh? Lili komunidade sira, nomos parte hutu hutu, insa para ita hutu hutu tau mata ba sasang hirak ni. Iha ore mos problema ida makas kona balisu. Se ita kulia kona balisu, ni laos responsabilidade governo ka estado de, mai be ne responsabilidade ida, ne be ita kria lisu. Tamba con italos está un ba lisu ya fatin ida especialmente ia tasi tolu ida ne sinti ita tutu precisa contribui lisu serne ita precisa halibur hamutu i hare liseru serne be iha ita tau par autoridade sira bele raut ba tau ia ni fatin selai lisu ne maka se fo amiasa bot liliu ba ita ni biodiversidade tasi liliu ba ita ni animal fuik serne lilu ansa manu fuik serne tamba lisu nene sai hanesa problema bot lilu ya kapital dili nebe volume mos bot tebes sim ema balu mos lamenta no pesimista kono ba desenvolvimento sector turismo e itina sa Timor Leste nebe ita kono kulia kono ba setor turismo ita precisa hare parte importante rua kono ba oferta no procura se ita hare kono ba procura ne ema se ita hare kono ba dadus nebe husi imigrasaun ema continua numero segadas continua sai. Mai be parte oferta. Oferta ne mak sai desafio bot ba ita. Oferta ne mak ko hansa oin liga ba ita bot ne perguntas li liu liga ba infraestrutura, liga ba kualidade de atendimento. Ita mos liga kon ba segurança mos, kada vez ia dililara ne mos, kada vez li liu be fatu maluk sira mos, kada vez sintila seguro. Sira kon lao ia tasi ibung, mesa-mesa buat serne. Antau nema kita precisa hadiah sai amia sabot ba ita antau sasang buat cerne hau sinti ne hututu ni responsabilidade mai be principalmente governo governo sela taka matang continua desenvolve mai be hau karak dihan kata setor ni atu ba oi mai importante li maka investimento tamba bazia ba teknikamente amia hare kata investimento ne maka la consistente osamento li liu aloka ba setor turismo tinan sempre ia flutuação la consistente o
gráfico da que continua a sair. A nação do outro, quando investe para o setor irané, nem continua a sair, investe. Também está investindo lá os bairros, sítios turísticos dele, mas bem, estamos investindo para a infraestrutura básica ser, né? E o governo precisa de conectividade. A conectividade é um desafio bom para o setor turismo. Eu vou dar exemplo, por exemplo, nesse avião, mais Austrália, mais Timor-Leste, caro lá, Lima. Então, compara a Austrália para Bali, nós somos recebidos. Então, o desafio ser, né? Que precisa a tu hadia, a tu melhora de acreditar para que continue a sair crescimento visitante internacional. Também eu fiar que quando está a sair crescimento ba visitante internacional, maka se contribui mais ba GDP na saúde. A tu termina itene da lia, dizer bele hato mensagem ba comunidade alia do Júlio Outubro, relacion ao potência turismo e a Lagoa Tasi Tolu. Dia, eu aproveito a oportunidade da né, nessa fomos, nessa Hanoi ba lilu komunidade sira iha Tasi Tolu da ne Tasi Tolu ne sa fatin da ke atrativo eh furak tepebe sita kulia kona ba turismo natureza ita turismo historiku turismo religioso mas fatin ne se la fura kono ita la kontribui antao fatin ne ita utu utu hamutu ko governo ita tau matang ba fatin da ne la bele kasa lilu manufixer ne i la bele mos soe lisuar biru la bele taa air biru no mos ita Utu-utu hamutu par preserva fatin dan par furak na fatin. Tamba be saida liliu mak kona ba lisu. Lisu ne maka seita soe lisu serne arbiru maka fatin ne furak ne se lakong. Antaung ita persija kontribui. Ita utu-utu kontribui ba desenvolvimento turismo di Timor Leste. Diak telespectadores di Yemeni liusi explicação na bema kato se diretor geral ministério do turismo foi ona hanui mba ita kona ba potensi turismo na bema existe ia Lagoa Tasi Tolu. Fiar katak bel hasai conhecimento telespectadores di Yemeni sira kona ba potensi no biodiversidade beleza na bema existe ia Lagoa Tasi Tolu. No hokar kasita di zini lifon na bema ka presija ita na koordenasang hamutuk antara governo atau lokal hamutuk ko komunidade sira atau bela desenvolve potensi turismo dene ori laboin ori bela po beneficio ba ita hotu no hatam rasetet ba ita na nasang Timor Leste. Ami mos hakarak hato ba telespectadores di emeni bela po ito bosir ne sugestão no kritikas ne bema ka konstruktivo no edukativo e aí YouTube City Features di emeng. Ikesliu ita sa sono malo fali e episodio tirmai. Adeus! Tasi Tolu, Mura Timor Nia Hela iha dili, Nia Sori Telespectador Sira, desenvolve itenia nação, estar no governo Timor-Leste precisa de investimento bot para o setor produtivo Sira, anessan petróleo, agricultura, pesca no idamak setor turismo, O objetivo hori loke campo serviço ba comunidade e liu ba jovens sira hori ha menos desemprego iha itenia nação Timor-Leste.